Kolombo ka tawde busno tini am hai narong ni Dipok and Temen YouTube channel tawde busong ini hai phajapi ka narong thani Tripura te Bihar Delhi rogo je tabuk party mung party tomani Bihar ni kheto narok saimana election already painani dikin thang tongo aja kane kok tomaro te sini Tripura tabuk je choli tomani te je Tripura SIR ni update phai tongo do tikhainu SIR nai o topic rong tui tini chisan dorok baisale nai bisi log reglak tawte busongo video no ni bisingo pari nai naroko video ni puilan sim pai thak jora kisa khalo kina na bagu chaitok di tawte busong Norok Simon na sini Tripura tabuk SIR sinai already notification ogot thangka jotonu clear thangka 2026 ni 1 January wono sin Tripura sinai obai hinoi election commissioner already notification tiklaima rokno nukhana kai abo press meet kai saklai nai tei dote nung nai abon bagai kono wanan kurei kowangma kebeng lainai kowangma sini borong bisingo bu kebeng lainai abo ni kono wanan nangya je wan jangai rok je kaos kuri hin tongnai rok norok amai contact khaimanu baksa sini borok no buini bosong ni dalal lok khayoi sini borok si khoti thangai rok ni sanai sai tongo abai kono khoti thangya sini borok ni jaga ni kaos tongo vote card ni ID card rok kono kuri phano nini ration card rok aadhar card rok keboni kuri phano wanan kurei ageni kaisa je kono document ka samtona nango boma bufa susu rong ni phano jesani phano ka samka hata kainung kha a family ni borok hangkai nungkha o tui sung te bolo discuss khailene norok na kha ame contact khaimanu kok saimanu hamkai nor nang bujugui saikna nai abunu norok kono wanan thai kuroi buini bosong ni kok bai sinti prasarok ta paijak di ta mukhai borok ni borok nainai sini borok si bisi bat thangnai hinoi suno sikri tongnai suno birodi declare ni bagoi SIR ta clarity kemeng ni bagoi baksa borok suno brain wash khayoi suno nu lama kasurina bagoi chai tongnai ei Gozobe kandiana hama hai gozab kokno no ta khunadi sini Tripura mas SIR nami tongo borok ni borok khai hindu no banjrina bagu chai togui tongo to banjri maya hindu phano yogya tam khai Tripura je poriman phai tongo Bangladesh ni phaimani abo sawo hindu hungkai satok jagai phaimani sungnarona nangnai ni sawo satok jagai phaimani kuno praman kagoj kuroi hingkai haike narnan ba je CA ni rule phunmane a rule bai kuno ilia Haike aboni bagoino Tripura bu dokten nai Tripura ni jetabu amra bangai tong thojagi tongmani borong ni bap to Tripura no direct Bangladesh bai suru khian nai tongo desdrohi samung khai tong amra bangai ro sinti prasarok abo kaisaban kok sana rungya firna rungya sudu target borok amra bangai ro sinti prasano buthar sugui Bangladesh bai thabe kina nai tongo sinti Tripura no Bangladesh ni borok kobangma sini India o tongo toino tabuk desdrohi ni samung khai tongo norok saiman Delhi rogo je gotna rogodi tongmani abo byang tei phai byang tei tamung baksa kai sawo gas cylinder noi baksa kai sawo kubuk kubuino Bangladesh ni borok no phai khai payo Pakistan ni borok phai khai payo tau point clear india ko tau te buksong ake abo hairono sung bokhro konar gui samung ma khainai tei Bihar ni jeta norok samani election ni kok norok saimanna Bihar to Congress rok tlangan 10-12 ta sok BJP tlangan 40-50 sok ei besir bang mai khai RJD bai DDU borong ni si 50-70 ta ayoi seat tlangnai joton seat bagjana ajaga alliance ke busalai pani norok aro buji saimanna ngai Nitish Kumar ni seat bangi thanga kai te BJP ni buang seat bangi thanga kai Nitish Kumar no borok aro ni chief minister rigelak aro ni Lalon Singh ni kaha tongo bonus chief minister ina ni bagoi kok sab lejak abun bagoi Nitish Kumar paltimar nani Nitish Kumar ultimaro goi India gorbotono phaiman ajaga BJP bai Nitish Kumar ni seat no kubang thangi manu abo haikok toma panu kentu Nitish Kumar ultimaro goi manu election ni pore aro ni result ni pore abo haikok toma sobai tong tawte bosong abo belai muni kothok wa wanawo Nitish Kumar kai laikhai bokrok brain test bo nungbai butongnai yang bai butongnai bo jedigi sujok ma naingon thangnai je sakai pano chief minister chanani ta mukhai nini BJP nangya Congress nangya bo je sai phan thangman obo hai bini support ni borok bai mili jakbo ake main kok ngai taukte buksong sini Tripura je dalali khai tongnai second English rong ni agi sini bartha gotrok English rok tongfuru wongma nini o RSS rok dalali khaika nornang kubama video rok phunuka juta sap khai juta sulak mani rok o RSS rok kento ta bo sin Tripura bo tabuk mansar rok kai second English ngkha o second English rong ni juta sulak nai sini Tripura CPM Congress khai tongnai BJP khai tongnai Janojati khai tongnai rok tabuk obaya second English Bangladesh ni phai tongphane rong ni juta sulak nai borok ni kok bai choli nai dalali khai tongnai obo rong ni bagoi si sung Tripura yogui maya do taukte buksong obo hairono batma khailenai obo hairono muthangai ma khai chawo chung doti kai Tripura hano phiyokna ningkai chung o Fatta ni phainai raida sa ate kai phai chin Tripura tong phainai Bihari second English ro borong ni chamchagiri khainan bondo khain nangnai borong ni dalali khainani bondo khain nangnai ake je dalali khai tongnai norok nugui tongang bomung bamang sana nangliya borok je propano sini Tripura sana si haimya sanai bubagran si haimya sanai sini Tripura or hani kusum raja 184 king ni norok joton salai topan che respect riya Fatta ni phainai raida sa ate tong phainai rong si respect ri tongo ake chinta kana di busukai dalali kotor khai tongkha amso kai thoki jagi tongi bunugya Tripura sa ekot
125 ti persen ni manthai direct funding BJP rok rina nui samani norok mate mankha janojati khani rok ta bo thoki jagui tongo agi thoki ja kaino ta bole te thoki ja gaino agi bo thoki kanor no ta bo thoki tongo dalal khani ni bondo khaidi muri sersa bai bosta mairung supungit langmani saikalo kai da dawoi abono rok pokori thangka saimia ta bo sei rokom no no kisam riwuino borok sin ti prasani edisi ni brung rang tlang soklai chai tong abono sinani bagui chai tong di bokor go dadi ti prasano butar sugui tongo drugs brung tui phaloi borok kai koti potingu nungkai ri lanchaningu bikharingu abono wasanani khaidi nung saisung sak thangnani bagui chamchagri khaima bai nini 14-15 লক্ষ ti prasar ni bagui bungma wansung nai abong kha main paper ni nagoi tongmani kokro o dalali khaina ni bondo khaidi abono main moksot tak te busong ang norna sanamu sumani khai bo bondo ha kaino sung muktingu sung phatani phai tongnai gaida sa tui wansarongni angni muktingu sung borno logirimani borno dalali khai tongmani bondo khai naitani amra bangli bobai ke samung khai tong tabuk chigon kokno tuise case rogo thanglai tongo o je TISF nui chhatro সংগঠন ni president rok bulai mani tuyoi borok si tabo kai aro busai toi kamra bangle ro borok je propano ti prasano target khaijak kai a target khanai amra bangli ni bagoi birodi nor busalai di o toisa SIR ba NRC no ka soi jurino lama usul lokan dikai direct bini bagoi affair khaidi bodes druhini samung khayu kendra sarkar ni je leaders jiman no borok birod khayu abo direct sawoi norok bini birodi khorang tisadi ono direct jail khanan nam ke bini kaos potro check khaijanai raida sa application tongman nai tong ke bin thankam proof tong aing satok jagi phaimani o jarao phaika abor joton dutuk janai doctor book ke bisi bidino log reglak norok saimam bekana tinini je topic tamo obo haikenu taman Delhi Bihar tabuk Assam Tripura ni kokron sabuli sanai non thani norogo bidoni pulan him paithak jora nai tamo bagoi belake aka hamte sibai ya poro te norogana hamjagoi logri tamo bagoi bu jotono khulumung ya poro tei norok hamjagoi tongkai o bidoni je mansak share khai joto lokrono phuno khai te paithago hainai sasino norok joton ka ham tongdi susto tongdi tinini bagoi hainai jotono no khulum pika